Хьайдарчу къинхетамца, элчан шапаӀатца, устазийн беркатца, муьлххачу сий дӀакъастабелахь. Иза хаттам Ӏазапах хир волуш, цуьнан махках баркалла хаттам Ӏазапах хир. Хьайн даржа кхачалуш, хьайн даржа дӀакхайкха боху. Хьайн къинхетам, элчан шапаӀатца, устазийн беркатца, малайкийн воккхачу устазийн кхачалуш. Оцу кешнаш цу долу дӀакъастабелахь. Устазийн гечделахь. Оцу кешнаш оха дӀа цу долу гечделахь. Мусульман умматан гечделахь. Амин. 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 محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. Нахаца эсала-мерза а волуш, нахаца ваха а хууш, лела а хууш, тахана Далла дӀавуьжу. Дала декъал войла. Амин. Боккъалла а именно, хӀокхуьнца санна тӀе ваха боху болуш, вай ма хаьа, хӀара боху, боху. ХӀара хеза вай, Дала айли тайпана хьаша къайролуш хилла. Видна олар хӀара дика юсхаш. Дика саг варе. Оцу шен орам тӀелар тӀе хьава хууш, нах гергулуш варе. Дика саг варе. Дала декъал войла. ХӀара Исмаилан нана цхьа дешичера. ХӀара ХӀарон вай кертахь дуккхаза хилла а вара, цхьа даккхо хьалаэхна а вара. Гергарло чӀогӀа долуш, бух мичара бу а хууш хилла а дара. ХӀара бусалба саг хилар. ХӀара нах безаш хилар, нахаца Ӏуьйре йолуш хилар. Тоьшалла ду-кх вай дан иштта. Тхо дукха кегий цунна хьалха бераш долуш я тхо цунна ду бохуш, тхоьца гӀиллакх лелийна саг а вара-кх. Тхоьца гӀиллакх лелийна саг вара. Дала жоьпашкахь нисвойла. Аша ма боху иштта, хӀокхуьнца, хӀокхуьнца бух болуш тӀе вахар цхьаъ ду, Дала жоьпашкахь нисвинчарах войла, Дала къинхетам бойла, Дала къинхетам бойла. Хаза чекхваьлла гӀалвадиг ву. ТӀаккха нахаца вовшийн Исмаилара мерза хила хууш, тӀаккха шегара бегӀана, хазахетта волу дош ца далийтуш, иштта деа хууш чекхваьлла. Шен ораме хьажийна бегӀана, хаза бегӀана евзаш чекхваьлла. Шен ламаз мархаца, Дела цхьаъ веш, пайхамар бакъвеш, эвлаяашна къобал деш, иштта чекхваьлла гӀалвалуш ву ХӀарон. Дала хӀара декъал войла. ХӀара вайза ах шо цолха ю. Яра Дела цхьаъ веш, элча бакъвеш, устаз къобал веш, ламаз мархица а веш, комаьрша а веш, бусулба хилар тешал ду сан дуьхьа. Дала декъал войла. ХӀара, хӀара ма хаара, дуккха стаг вара, забарчу оьгӀаз вара. Дала хьуна хьажа далуш дина дигара вара ас. Юха оцу вастар вара, дуккха стаг вара. Вайн ма хаара, хӀара ХӀарон иштта вара, хӀара бух вайна бийца ца хууш. Хьо Нохчийчохь. Шуьйтахо шу оцахь болуш нах, ас дина лоруш кеттера. Хьан вогӀуш вина? Хьалха дӀадахале, хӀокху кертахь а волу кхуза йист дӀайийца зерате ву шан. Тхан дӀаяьлча тхан кху кертахь а волу зерате ву. Иштта вайн марас дийца ца хууш, дикачу бух тӀера ву хӀара. ХӀара керт ма хаара, дика лаьттина, дика нах лаьттина керт ю хӀара, дика стаг хилла керт ю хӀара. Цхьанна шеко йоцуш, хӀара масана, гӀалгӀай чохь масана хьа, вевзаш вара юьсу хьадаьлча, хӀорд тоне хьала а гӀоттий, берана, хьа ницкъ лецна башха ханца хьалхара баккхийчу наха лерина даш, хӀокху ваьлла махка ваьлча, баьрча а доккху хьала а гӀоттий, иштта деш, кхана дера хилла. ТӀаккха хӀокхуьнан хӀусамнана ю яха бохуш. ХӀара вайн ма хаара, цамгарца вара, цамгарца вайн ма хаара, вара иштта хӀокхуьнан уьйр дӀа ца йолуш, шен дезалхо вацахь, шен тӀаьхьа яцахь, хӀокху ницкъ хӀокхуьнан дика Ӏалашвеш. Чекхъяьлла, цунна баркалла ала ву цунна массара. Амин. Дала декъал войла. Амин. Дала иман собар лойла шуна. Амин. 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 ХӀара ас дийца йиш, бу кхиш бух тӀе борта. Ахбар, хӀара кеппинона, вай тхо динчу, вай динчу долла, ойла да долу нах, шайхаш лаьттина, бертий, юьртахь. дайша лелийна меттиг ю хӀара. Кхеран гӀиллакхаш а дойуш, кхеран гӀуллакхаш а дойуш, кхарна гӀуллакхаш а хьалдевлла бахина, ма-дарра кхеран хьалдевлла дӀабевлла. Вайна церан дуьйцур хазарне цхьаъ дац. Делахь а дуьйна, яра, хӀара махка дийцина, цӀе йоккхуш хилла юрт ю хӀара, и дика нах хилар бахьаш. Я Ӏумар гӀалгӀай махкара, кхечара шайхаш а я, товар Дала дика нах кеплаьцна, хьаьжа лаьцна, ларина. Шайна Дала ма бахьа, тӀаьхьена иштта. Вай дӀаларур ю, мел лаьтта. Дала хӀара де алвойла. Дала тӀаьхьена иман. Шуна санна ала ца хаьа, дийца ца хаьа. Дала и хьекъал, кхетам массарна цхьа буьрс белла бац. ТӀаккха уггар хьалха цкъа кху ХӀаронна Дала гечдойла, дехкун Дала бусам некъ а бойла. ТӀаккха Дала мукъ лахь массо а хӀокхунна къинтӀера а девлла. Цул совнаха оцу хьайца вахана, цхьа сий дукха дан хьакъ, красный полоса. Эстакъат иштта бат ялар, сурт хӀоттор оцу хьайга кӀенна, и цхьа хӀума ду-кх цигахь. Оцу кхетам Дала мукъ лахь вай кеш ду-кх цхьа де. ХӀара Кавкар, хӀокху Кавкар тӀехь Ӏийна хилла волу Юсуп-Хьаьжи, тӀаккха цуьнан тӀаьхье а, кху кертахь дина долу зуькарш, и Делан пайхамар, эвлаяаш хьехош нах, оцу агӀонхьара хьадогӀу хӀара дика а ду, хьалха а, хӀинца а де ала а аьлла, оцу агӀонхьара нах дезан, вадезан тохара Юсуп-Хьаьжи ала. ТӀаккха хӀокху Юсуп-Хьаьжин тӀаьхьенна а, вай Дала мукъ лахь хӀинца хӀара ИсмаӀил висина, ИсмаӀил делкъа долуш, куц долуш, юьхь сибат долуш, бусулба динехь а волуш, шен дӀабахана бух муха бу хууш хьавогӀуш кӀант ву, куралла а яц, дӀа, со бохуш дерг и а дац, дӀадела. Дала мукъ лахь вай кешна ду цхьадерш, лично со. ХӀара керт динарг, хӀокху кертахь зуькар динарг, Делан пайхамар хьахийнарг, Юсуп-Хьаьжа бахьана долуш Дала мукъ лахь вай декъала хилар. Алхьамдулиллах. Амин. Амин. Яра, цхьа хӀума ала мегар дара. ХӀинца оха хьерар хьаьжцӀена иштта йолу тӀекхаьчча, баркаллаш. Валлахи, нах муха ло хьо суна. Иштта меттиг хетта шуна, валлахи, тхан дайша хетта шуна. Хетта хаза дахдерш. Тхай окей, код бахти. Тхо иштта декъала хила оцу. Язма чу дан сан. Ду топ дошу шу. Ер кхор кинона, вайн дайша искеташ кхорах гайба. Юсуп-Хьаьжа, ламаз оьшуш иштта лерам беш меттиг хилла олуш дийр. Тхан дай баьхча, цара гу боккху. Исмаил, а бригада каса вуй? Деш латтолаш. Алгъузур. Хай, хай, яце, дешаш, дешаш. Хала, лас лакай, хала, яце. Пурсат де. Боккхо бу сан хьадела. Хай бай, куза, башен ши дулу дуаш. Ворум май хавета до, ина айна ши дулу дуаш. Сан зимма шен ши дулу, куза е, хай бай. Беш болас бу. Ше бо беш да. Шу долуш Аллах беш бо. Деш делла, хьадала, хьагул делла. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. فاتحة. فاتحة. الحمد لله رب العالمين. آمين. فاتحة. فاتحة. الحمد لله رب العالمين. آمين. آمين. فيما يركبون. وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون. إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال.